Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pasar Kampuang Dalam, Balai Kampuang Dalam, guys, hari Sabtu, tengah hari, waktu tengah hari, waktu makan siang di Pasar Kampuang Dalam. Hari Sabtu, guys. Hari Sabtu. Ah, salam, salam. Ah. Salam. Balai Kampuang Dalam. Balai Kampuang Dalam. Hari Sabtu. Hah? Mak, lima nasi ado lah, nasi. Nasi ado, eh? Nasi. Mak. Dah tu. Cari nasi, guys. Cari nasi. Cari nasi Kampuang Dalam. Talua asin ni, Doi. Talua asin. Talua asin nan gadang ai tu. Ado nasi tu. Ah, tu. Tak, taruih langsung. Sia? Tepi. Oh. Ah, biasonyo siko mah. Biasonyo satu je siko je. Satu je siko tu. Balai Kampuang Dalam, guys. Baru pulang, itu singgah pulang. Kenyang dah. Sudah dia. Masuk jangan. Balai Kampuang Dalam. Yo, awak singgah, yo banyak kali situ. Yo. Awak singgah. Singgah dah. Tantu yo urang deh, Pak. Nah, deh, kama dalam pasar. Nah, tu singgah tu. Tu si Bujang Taurai namonyo tu. Singgah deh, yo. Singgah. Apolah filem tu? Yo. Ah, main lo je, Bujang Taurai namonyo. Ayo lah ni. Nah, tanya deh. Bujang Taurai namonyo. Bujang, itu ndak amuah urang tuo. Ayonyo bujang taruihnyo. Alah bajangkuik tu bujang ai pokoknyo. Yo. Mana batin? Yo. Ko sajak kenek ko, ah. Ah. Sajak alun babini ado bujang-bujang lah kenal baiak jo ambo ko. Iyo. Nah, iko namonyo ko Pasar Kampuang Dalam. Iyo. Yo kan? Ah. Arie pasar hari Sabtu. Sabtu. Sampai arie langang, itu sampai sore. Sampai jam 4? Hah? Sampai jam 5? Sampai jam, labiah urang. Labiah urang. Rami urang tu sampai labiah urang. Kan ado labiah-labiah tu. Hah? Puncak tu. Iyo. Ha. Iyo. Apo yang buat di? Litit. Ha, tu sorang liak. Ha, tu kawan ambo jo tu. Yang itu. Suinjiang ampuan tu, Mas Rizal namonyo. Iyo. Banyak sih, ya. Ndak bali badak, ndak bali tarompa, bali sapatu ko urang eh. Kawan ambo. Hop. Tu lah. Agak lah kawan. Tanya mana? Tanya mana? Tanya mana? Tanya mana? Apo galeh? Hah? Apo galeh? Galeh, galeh sapatu. Sapatu. Ini sapatu, kawan. Ha. Iyo. Ini kotak sapatu dah, weh. Iyo. Hah? Alif Official. Iyo. Nah, ko dunia mengetahui. Agiah pantun aja, Cek. Hah? Agiah pantun aja. Rumah baru, jendela kaca, barang baru jatuh harga. Ya, jangan jatuh harga, naik harga gitu, gue. Bisuak, bisuak hari Minggu, eh. Hari Minggu, Pak, Sungai Limau. Sungai Limau, eh. Sungai Limau. Sipi mah dia. Iko sipatu kawan ambo. Iyo. Kalau abih sipatu, capek syuting kali. Ha. Kalau abih sepatu anak-anak kito, balilah tampek kawan ambo ko di Pasar Kapuang Dalam hari Sabtu. Ya, ibu. Kalau hari Sinayan jo hari Jumaik Singgiang leh. Singgiang. Ha, sudah tu di mana, kawan? Ya, Batu Basa leh. Ah, Batu Basa hari Rabu. Oh. Hari Minggu dah lah. Hari Minggu. Ah, hari Minggu samo jo pegawainyo. Oh, istirahat total. Libur, eh? Ah, yo, ini. Ah, cadiak lauak kadang-kadang. Iya, iya. Jadi, bagi kawan-kawan, induak dunsanak ambo yang abih sepatu anak e sekolah, tolonglah bali dakek kawan ambo ko, si Mas Rizal namo e. Ah, ko. Foto, foto sini. Iya. Ndak main, jan cameh lah, kawan. Nampak lah sedih kan? Nah, mantap. Nah, dunia mengetahui ko emang roti mah, be. Roti mah yo lo, deh, bisuak deh mangaleh roti tu deh. Awak kan mangaleh kacang. Ah, patang ado baju lo dah. Pas sepatu samo tadi kan? Iya. Pas sepatu. Assalamualaikum. Ya. Waalaikumsalam. Iko di Pasar Kapuang Dalam namonyo hari Sabtu lagi, Hari Sabtu. Kalau ado baju awak nan alah lusuah, ndak bisa dipakai lai, bali baju baru. Ah, ko tampek samo adiak muko, ah. Iya. Sia namo adiak? Mantap. Sofia. Sofia, Sofia Cuba. Indak, kok Sofia Cuba namo adiak? Indak deh, eh. Ah, jadi ko baju nan paling rancak, gamis namo ko, ah. Foto kawan. Baju cowok ado, baju cowok ado dah. Cowok mah ado ko ni, induak ni ko. Cowok beko lo. Ah, di sebelah tu, ah. Beko nyo kan singgiangnyo ngalih banyak ko. Iya, iya. Iya, tu nyo bang. Ada dakek ni ko. Bali rumah cek baju tu. Hah? Bali rumah baju tu cek. Rumah. Rumah dak ado leh. Kok ado rumah mah bulian mah. Iya, iya. Mantap kan? Mantap, mantap. Kalau ado dakek dah, kau panggil suami eh. Iyalah. Dia jauh, Ustaz. Kalau dak ado suami. Ndak ado dah. La ilaha illallah. Angkat tolong je lo. Alhamdulillah. Sepian juga namo ya. Caliak YouTube Alif Office. Ya, Kak. Banyak macam ni surat tu. YouTube. Iya lo. Nah, tolong, anu, bagikan. Share. Share. Ya. Mana share, iya, kawan? Share. Dia ko, kawan ambo salapik sangat tiduan. Iya. Ah, tiduan, angok, badan duo, angok cik surang. Angok cik surang. Nah, urang bali lah. Urang bali, bali lah. Bali lah. Nah. Alif Official. Official. Kan iyo sadang ado tu, ya. Ado tu, ya. Bang Ai sadolah, emang gagal, ya. Baju tu lah. Dah. Baju. Apa, boy? Ambo urang mah. Ambo Sungai Jariang. Kenal bana tu, ah. Tu kawan kerjo arek mo tu. Mana sih, ya? Hah? Lah, kita kenal aku, ado tahu. Ah, satu dua tahu. Ah, satu dua tahu. Ah, si Zaid dia tahu. Kau. Ya. Ah, kalau nak tahu samo si Zaid, si Zaid berarti dah baru tibo ni. Nah. Nah, apo lai? Jadi, inilah situasi di Pasar Kapuang Dalam, itu hari Sabtu harinyo. Mudah-mudahan pasar ko lebih baik lagi, lebih rami lagi untuk ke depannya. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap. Yang ado dah tahu urangnyo. Si Jai namo e, nah. Iya, iya. Di ma, di ma sini? Di ma pasar tu, sia? Pasar Sasi tu. Ya? Ambo dah tu mah aja. Oh, sampiang Teguh. Ha, Teguh tu sampai ka Zaid kan, nipat namo laki tu mah, bini e. Bini meninggal. Innalillahi wa inna ilaihi. Si Kletes tinggal. Sakit. Inyo suruah bapak, bapak dulu budak kan. Iya. Lah. Jadi dah. Oke. Ada beli lah. Tadi lah nak. Cari sepi lah. Cari sepi. Kami mutar-mutar, guys, di Balai Sungai, Kampung Dalam. Mutar-mutar. Ini apa tu? Inyo, ya, bagus. Ah, Singgiang, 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 apa? Ya, itu nya Singgiang banyaknya. Ayo, Joy. Itu lain timun, ya, kan? Ya, lain timun, ah. Ah, yo, jadi timun, paku, kacang tanah, pisang. Ya. Nah, sia nan ka mambali antimun. Isuak di ma? Isuak di ma? Isuak, isuak ka ma? Sungai Limau. Nah, Sungai Limau. Mau cari Sungai Limau, suak. Di Sungai Limau, suak. Ya, hari Akaik di Sungai Limau. Sungai Limau, ya. Hari Sabtu Kapuang Dalam, anu, maleh. Hari Sabtu. Yang di sini cuma di sini ni ko. Ya. Nah, sia ka manggaleh timun. Ah, ko adiak ambo manggaleh ko. Ya. Lah. Lah tu. Lah. Ah, apo cari dari nasi? Nasi, ya. Cari nasi. Lah. Makan lah. Iya, lah. Nasi itu. Ah, cari sambal lo, sambal. Nak sambal indak lo, sambal apo? Sambal apo? Ni, apo? Oh, sambal kapalo lauak, guys. Kapalo lauak. Mantap, guys. Lah labiah, lah 35 tahun lah. 35 tahun? Agak ni mudo. La ilaha illallah. Ambo ini ni lah 52. Berarti lah 17 tahun tu, Uni manggaleh, ya? Anak ni sorang gitu. Iya, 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 iya. Apo spesifiknyo ni? Galeh ni siko? Ah, spesifik. Kapalo lauak. Kapalo lauak. Ciri khasnya randang. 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 Betul, betul, betul. Oh. Nan spesifik, nan. Kan kadang-kadang tu dah pandai manjawab, kalau tuo dah pandai. Eh, ko kapalo lauak ko, ah? Iya. Betul, kawan? Nah, kapalo lauak. Kapalo lauak apo ko ni? Lauak. Oh, ado gabu, ado capa, ado sisi, ya. Ah, tu, ah. Mudah-mudahan, oh, bagi dunsanak-dunsanak ambo yang ka makan, ya, hari Sabtu, itu pasa siko nah. Balai Kapuang Dalam. Ah, pailah ka tampek manggaleh Uni ko nasi. Uni apo? Kadai nasi Bang Udin. Kadai nasi Pak Udin? Astagfirullahaladzim. Yo, nah, Pak Udin, yo, namo urang di Sumatera Barat ko nah. Iya. Oh, Bang. Oh, bisuak di ma buka, eh? Bisuak ado lah. Ah, Pak, bisuak di ma buka kadai nasi ko, Pak? Awak siko, eh? Siko, eh? Lah, ini siko, ya? Oh, lah, ini siko, ya, cek ko. Ada lagi, eh? Iya. Oh. Ada jam berapa buka tu? Pagi. Pagi jam berapa? Lah, sholat subuh awak di rumah, ya, sudah sholat subuh awak pai balanjo. Ya. Sudah balanjo, langsung kamari. Oh, awak masak siko? Ya. Oh, den, den. Siko mamasak, kawan? Siko mamasak. Ah, oh, iya. Iya. Jadi, apak kan, apak namo apak? Ah. Alhamdulillah, yo tu cukup nan iyo nah, Wak. Apak namo apak? Jadi, rumah makan Bang Udin. Kadai nasi. Ah, kadai nasi Bang Udin. Udin. Di Pasar Kapuang Dalam. Di balai namonyo? Di balai, ya, di balai. Balai Kapuang Dalam. Jadi, bagi dunsanak yang litak paruik, kok siang hari, kok malam jadi ado. Ya. Lah, hari Sabtu, makanlah tampek kadai nasi Bang Udin namo e. Iyo. Ha. Iyo bana saling lamak. Agak ati tu ha, lah batambuah apo tu ha? Oh. Tambuah je gatak-gatak timun paruik pun e. Dek banyak nasi, eh. Dek banyak nasi, eh. Iyo, iyo. Ha, tadi kawan, ha, ko jangan contoh ya. Tando barang ko laku, lamak masak e, ha, ko contoh e. Bagono. Iyo bana bas antri ka mambali nasi. Bagono. Antri. Antri. Yo. Ha. Emang kau kuih cak lah, atau kau kuih cak lah, mati lah. Ha, kau kuih ya. Ha, mak. Iyo. Mak nak mencari jodoh lah. Eh, dunia dia. Ha, dunia. Bantu. Dunia dia kalau cari urang. Bantu share ya. Lamak. Layanannya, layanan tu baik layanan. Ndak di Kapuang Dalam je dicaliak urang tu, ya? Iya. Dunia. Dunia. Iya. Itu di YouTube namo, Pak. Nah, jan salah-salah, Pak. Kami ndak sama, kami salah pagunoan doh. Demi baik inyo kawan dulu lah. Iya. Masuk YouTube, Pak. YouTube, YouTube, ya. Alhamdulillah, Pak. Dah, dah, caliak ka kamera tu dah. Jan balakang ka pungguang dah, dah caliak. Ah, dah. Ah, tu ah. Kapan paralu selfie deh? Pelayanan, pelayanan. Ah, lah. Bisa deh selfie. Oh, deh. Bisa deh selfie. Apo deh, Pak? Selfie. Apo deh, Pak? Dapek nasi, dapek. Ayo. Nah, duo mudo kamari makan je. Yo, bagi-bagi yang pauik, yang litak, ah, pai tampek ba kadai nasi Bang Udin di Pasar Kapuang Dalam. Nah, kami ka sumbayang dia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah. Kebetulan kini hari balai, guys. Nah. Pacah samen tu. Kenapa pacah? Itu samennya kalau tu pacah samen tu orang. Ah, caliak lai kau mangapo lah. Ah, caliak lai. Cubadak. Cubadak. Sudah masak? Yang mulai tapai tadi bangkuak. Iyo, bangkuak, eh. Sepi tu masuk tu dah. Iyo, iyo, soalnyo. Sepi masuk taruih, patang masuk lah. Tuih. Ah, ko paling termurah jua ko. Iyo. Jadi lah ka Pasar Paoh Dalam, hari Sabtu. Iyo, Sabtu. Kalau hari Minggu ka? Hari Minggu asa Sungai Limau. Ka Pasar Sungai Limau. Sungai Limau. Senayan Sungai Giang. Senayan Sungai Giang. Iyo. Hari Rabu ka Batu Pasa. Batu Pasa, iyo. Hari Jumaik Senayan, hari di Sungai Giang. Iyo. Lampu tu. Tu takana ko, diak mako mangaleh bulan lampu jo kan? Iyo. Bulan lampu maha, murah bulan lampu pado lilin. Ah, iyo. Bulan lampu pado lilin. Lilin maha, bulan lampu murahnyo. Amuah bali lilin. Lilin 5.000 sabatang. Iyo. Iyo. Balai Kapuang Dalam. Balai Pasar Kapuang Dalam itu baju aja. Yo lah. Situasi sakini di Pasar Balai Kapuang Dalam. Iyo. Itulah keadaannyo Pasar Kapuang Dalam. Ah, tambah lamo tambah rami yo. Iyo. Supayo urang rantau jo urang kampuang dapek untuak ka Pasar Kapuang Dalam. Iyo. Kalau istilah kampuang di siko ko balai. Balai, iyo. Ah, kalau di internet, bahaso Indonesia itu pasar. Kalau di Malaysia, balai ko balai polis. Ah, balai polis semua yo. Ah, buat beda mo kawan. Balai polis. Ko balai polis semua yo. Iyo. Awak tu tatangkok tu. Iyo. Balai ko ndak balai ko namo untuak urang mambali, iyo, bareh. Ah, keperluan sehari-hari lah. Lauak. Ah, yo, lauak. Ah, iyo. Ah, ko balai nan Kapuang Dalam namonyo. Iyo. Ah, balai makan sini tu bagai balai. Deh. Ah, iyo. Yo, cari dalam. Aku lah, kini ko parkir ko, kawan. Ah, ko parkir ko guno untuak manyalamaikkan Honda, yo. Iyo. Ah, tempat ko lah pado parkir kendaraan awak. Iyo. Supayo jan ilang. Iyo. Nah. Konyo. Ko pasar, balai pasar, balai Kapuang Dalam. Kampung Dalam. Kampung Dalam. Ah, ko udah, ko. Udah, ko udah. Dah. Ah, iyo lah, masuk YouTube dah. Iyo, masuk YouTube. Iyo. Iyo, play buliah. Ah, iyo. Ah, bara sahari dapek dah. Bali balai ko. 400.000, Pak. Alhamdulillah, Pak. 400.000, la ilaha illallah. Mudah-mudahan, iyo, Bapak tu dapek 500.000 bisuak lai, Pak, yo. Iyo. Iko dunia banyak tahu, Pak. Mudah-mudahan Honda urang salamaik kito jago, Pak, yo. Apo kecek Honda, Pak? Bara kecek Honda ko? 2.000 saja. La ilaha illallah. Anak-anak e kini ko 5.000 balanjo e sajo. Iko 2.000 nyo Honda awak aman. Yo, Pak? Alhamdulillah. Lah, yo, makasih, Pak. Oke, lah, makasih. Oi. Malai. Yo. Bola lampu, ha? Yo. Iko sia nan putiah bola lampu, eh? Eh, pai, tagak nan. Iko tagak, ah. Ah, iko ka dunsanak-sanak ambo. Yo. Ah, balilah bola lampu ko. Murah pado lilin kecek, kan? Yo. Iyo, murah pado lilin, yo. Bara bola lampu ko, bara? Murah, yo. Murah, murah nak jua. Duo maleh. Ah, duo limo maleh. Yo. Lilin ni 10.000 sabatang, tapi nak gadang, eh. Yo. Ah, iko murah pado lilin. Ini bagi dunsanak yang putiah bola lampu, eh. Balilah dakek adiak ambo ko, ah. Ah, hari Sinayan di Sirinjing. Yo. Hari Sabtu di Kapuang Dalam. Balai Kapuang Dalam, yo kan? Yo. Ah, ko bara kecek ko diak? Bara kecek ko? 10.000, la ilaha illallah. Bara lamo tahan ko? Indak garansi, bara lamo, eh? Satahun. Garansi salamo iduik, yo? Ah, garansi salamo iduik. Iyo. Indak ado garansi ko, ndak satahun ado. Salamo lampu iduik. Salamo iduik. Salamo lampu iduik. Ah, iko duo limo ribu. Iyo. Iko duo limo ribu ko. Basalan murah pado lilin. Iyo. Mudah-mudahan iko lampu paling murah di dunia. Iyo. Ah, tunggu tak, Mak? Samanta, Mak. Ah, tananglah, Mak. Ah, jadi kalau hari Sabtu, iyo, di Balai Kapuang Dalam. Iyo. Bisuak ka ma dia? Ah, Sungai Limau. Cari lo di Sungai Limau. Ah, sudah tu di Sinayan. Sinayan di Sungai Garinggiang. Cari lo. Yo. Bola lampu. Murah pado lilin. Yo. Yo. Ah, sudah tu sasanyo perai. Yo, yo. Perai sabab mangalai panjang, beko ijo yo luik lah. Kalau anu, untuk mancari durian lah, ado senter-senter. Ah, senter. Lah. Nyo ado yang tabak. Alih lauak, lauak alih dah lauak. Lauak diam deh. Lauak. Ondeh, ondeh, cindo sumageh ko. Tujuah lapak sumageh. Sumageh ko? Iyo, sumageh. Sumageh, sumageh. Macam apa dah? Untuk makan tu rokok lagi ni, Bang, atau kopi. Pangarahan kami, kama mangadu kami, ni bisa mangadu ka bapak kami, di Benci, yo. Iyo, iyo, iyo. Ini dulu, telepon dia, telepon dulu. Telepon dulu. Iya. Lakukan, eh, ya. Iya. Ya, urang ma sih dia? Urang ma sama dia, lo? Padang, bara urang? Ini tu. Bara urang? Bara urang? Meninggal, yang meninggal di yang pada Thailand. Yang meninggal pada Ndeh, ndeh, samo pado sanak je ko, la ilaha illallah. Ndeh, ndeh. Nah, besok, besok sumando mau lagi deh. Eh. Bali ladiang, sabik, mato, sulo. Bali nasi deh. Nasi, ya. Ya. Ha, deh. Doakan kami selamat deh. Doakan kami maju deh. Sia namo? Ha, tu. Sia namo? Sia namo? Ha? Tini. Tini namo, ah? Sini. Sini. Ah, tu namo Sini. Mudah-mudahan bali nasi deh. Ha. Ha. Coba, iya. Terpius, teh? Hah? Terpius, teh? Apa? Terpius. Ah, permisi dah. Ah, ndak, Pak. Ah, iya, iya. Ndak. Awak ndak ado tujuan si Allah. Ayo, tujuannyo ado rezeki kawan ko. Yo, lai. Alhamdulillah. Kan ndak ado rugi ka awak. Ah, kan itu ni maksud ini. Iya. Alhamdulillah. Ah, kami ko di pasar, balai, Pak? Kapuan Dalam. Kapuan Dalam. Ah, iko uda ko mangaleh martabak. Lah bara lamo uda mangaleh tabak dah? La ilaha illallah, yo balai mangaleh tahun. Alhamdulillah, omset. Untuk istilahnyo kan harian lain lah. Ah, itu hanya itu penting dah. Kalau untuk kayo tu Tuhan punya tu. Ah, tu. Ah, tu. Jadi, bara saloyang dah? Awak jua 6.000. Oh, 6.000, la ilaha illallah, baa murah dah. Agiah ambo, agiah ambo duo dah. Tapai ciek, kacang ciek. Ah, namo ancak? Ah, campua. Yo. Ah, campua lah. Agiah duo. Yo. Ah, agiah duo dah. Ayo, nah, angek isi dah. Alhamdulillah. Mudah-mudahan rezeki uda ko batambah ke depannyo dah. Amin. Martabak. Hah? Di sini Gerinjang. What's your name? Ah, sampai ka ma baliak dah? Awak dari awaknyo jauah Sungai Limau, kalau kingkin Sungai Sagiak. Sungai Sagiak? Ya. Sungai Sagiak hari Rabu tu, kawan. Rabu. Uda ka mangaleh martabak. Ya. Ah, Sungai Limau hari Minggu dah. Ya. Ya, hari Minggu. Martabak namo ko? Hah? Martabak sia namo? Ah, martabak sia namo ko dah? Namo? Ah, martabak Datuak. Datuak. Ah, tak. Martabak Datuak. Ya. Iko harago 6.000 saloyangnyo. Ya. Ndak mamaha, ndak bajua 10 ke dah. Ya. Bajua 10, ndak buliah bali 10 dah. Ya. 5.000, 6.000 je. Ha. Saloyang 6.000. Kok bangkek pitih 10.000, 10.000 ndak buliah doh. Ya. Hanyo 6.000 nyo. Rusak pasaran. Ya. Jadi alhamdulillah, 15 tahun udah ka mangadai martabak, sajak kampuang. Ah, sajak kampuang. Ah, ini tabak, Pak. Ah, iyo, Bapak bali tabak. Ah, baik kiro tu. Ya. Martabak Datuak. Taragak mau bali martabak Datuak. Ah, tolonglah kamari. Alhamdulillah. Ah, kosong kosong, eh. Yang dia peti mau lah, soalnya 3.000 deh. Kecak mau ke ambiak, eh, tadi, tadi deh. Ah, biarlah. Masuk dalam dah. Makasih banyak. Yo, samo dah, tangan bagulo dah. Ndak, Pak. Ambo biaso tu bagatah dengan mama. Jujur, jujur, manyanyi nah. Kau ada latihan?